Hey, kaito kaham, bini khairuk ma pai flaya, bini hamzak ma pai flaya. Tini wahino belai ke, yes, tini wahino belai ke, kebang ke, hamari kuplung bai ke, yes, sengkai tini kok, tini bising kuplung klaya tangi tongo. Te kai tor bai tang, tini sengno furna tangi tongo, bini fola ketani bising ti. Hallelujah, so nung busuk zora excited tini. Tomora excited ke, fadi gana Bible na layana. Hallelujah. Titam khlailai notepad na layana. Titam khlailai kolam kongsa na layana. Hallelujah. Tini wahine sengkai tuni kokno. Kuplong khlailai sini kawo. Te kaisa stebo ya perisalai nai. Te kaisa stebo ya perisawai. Kai tuni mungo seng sasa khlailai nai. Hallelujah. So tini wahine kai ter seno magnang khlaya yak buksa khlaya. Tini wahine seng kebang ke sengkai tuni kokno serenai. Tini wahine seng kebang ke kuplong ke kai tuni kokno singklik sini bisingo danai. Hallelujah. Praise the Lord. Seng bahano ok kui mahai pholao bo phadi ok kui tini salayana kai tuni kokno kuplong khlai nalayana. Hallelujah. Praise the Lord. So ang norok no koinai zorana disrapsa nini gana gini nin ta khok bukuk rong share khlai redi borok bahino tini ni o keplai kok kethang kok hamari ginang kok no sereng tini borok bahino share manteng. So nini gana ni takok, nini gana ni bukuk, nini bayap, nini sinijak, abahai nini tamni sanai je gana gini tong nai joto nini sinijak rok no kai tini kok no borok bahai no tini khanawi hamari manteng blessing teng. So share klaiman bising te borok no ba share klai radi. Hallelujah. Praise the Lord. Tini kai tor kuwino belai special ke perangna tangi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Faidi te khoroksa khorokni ed phaigra siteng zora nalainai te oba haken ang kha khlayo norok belai tong thokjakna te khas rangjakna tang henmale tini bo norok kathang tini bo ching kathang tini bo haino sung chamung kaha machawo tini bo haino sung belai ke safety position o tini bo haino sung belai ke khatung khaja tini bo haino mungsa bipod mungsa jengjat chini langma kaplai phai manya aboni bagai phari sung tong thokai te chini buku bai ke sung kai dona hambai thai. Hallelujah. Nadi sung tomuno yang khunjo tomuno kai hungka ke khanai naidi thilayo thanglayo tei kwbangma sasarara kwbangma biriman kwbangma tekto manlai borok oroi poroi ingi tongo ba tini sik jora chang belai ke safe position o tini bahaina sung belai ke kaham position o tini bahaina sung belai no secure position o aboni bagai sung tong thoktai khas rangtai. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, written. Khorang kaham ga fayana khaklayo abo tamnai network ni baging tongkhana so norok zora rodi khaklai clear ngi thangan hanai network hamthai asuk tini haipano sung phadi kai toni kok bai ke kuplong na phasing sung thanglayana. Hallelujah. Praise the Lord. Khasrang jakda tong thok jakda norok clear da ni khorang clear da khanai tong tomono clear khanai tong ke clear hani sadi tomono clear ngi hangke network ni problem namo jeman sak sung je khana tei ke sung thanglayana. Hallelujah. Praise the Lord. Padi ke tini bahai na sung no kaitor bless klaya thangi tong. Tini bahai na kaitor sung no hamari kuplong klaya thangi tong. Tini bahai na kaitor sung no ketal no yafari ketal samong kothok samong ketal stable ketal position no sung tlang na thangi tong. Hallelujah. Padi sung tiarang layane Bible gana nadi tini ni gana gini takuk buku rok no share klai di borok bahai na tini no keplai kok no sereng na ni share manteng. Borok bahai na keplai position no ya prisya pa jani siap manteng borok bahino step by step awa hakeno kai toro tonnani siap manteng so borok no bahino jora siap khlai di share khlai mani bising te. Hallelujah. Praise the Lord. Phari sung srapsa kai toro hambai relayane tini jora kahamni bagai te sini khano tiar khlai layane sini khunjono kukre khlai layane. Hallelujah. Phari sung joto no mukum lainai te sini kai tono sung hambai relayane tini jora kahamni bagai te tini ni tamnai asuk shep kaham kaitor sono snamai romani bagai bini kok thanya phurangna thangi tongmani bagai phari sini kaitor sini yak katharno tisawi sini khok kathar bagai sing kaitor hambai relayana. Hallelujah. O shakara bazanda karabaste ke shokorelari moto koramaste ke o rata karale. Thank you Lord, thank you Lord, thank you hambai o subrayum kaitor o alpha nono belai ke hambai nung sono kathang tonmani bagai chamung
kaham bai ke nungsuna bless khlaimani bagai protection oi nungsuna hamari khlai tongmani bagai secure position nung tonmani bagai thimung yakni phiogi tonmani bagai te Lord bebag area nung naikolui sungno chabui sungno belai ke tamnai tui duri tonmani bagai o afandona hambai. Thank you Lord. Nengka babu kaham neng cini logi tongmani bagai cengma baksa tongmani bagai cini biya lengya cini problem ya jengjal faya homoni na khaksa mate tong tok mase. Thank you Lord, thank you Lord for your love and grace and care. Thank you Lord. Tini ni kok thai kaham ni bagai jana hambai. Tini neng seno frengna thangi tong kuplong klaja thangi tong nara bani bagai hambai. Teba hambai lo neng seno Facebook live ni bising te asa halok kaham nokong kaham no ramani bagai. Thank you Lord neng asuk ke seno hamzak Lord neng kibiya neng yakaria abani bagai seng belai keno khatungo te tong thogo nini kuriwo nini kangkung tolawo seng khaksangi ma tongmani bagai tong thogi ma tongmani bagai neng hai babu kaham te kere hambai ozora nintani yafaro Lord bogra Jishu nintani yafaro Holy Spirit nintani yafaro prangnai kaham nengse chobanai kaham nengse bebak nintani submit klayo bogra Jishu ni mungbai se afan tani hambai rishano. Amen. Hallelujah. So norok tini nukna topik tam sijak. Hallelujah. Tomong nang kai toran basa jak ngke aror tongni. Ba tabok phan kai tono siniak ngke ya prisedi kai tono sinina ni bagai. Hallelujah. Tangi hinmale nang kai toro tongo mane nang belai safe position o tongo. Ba tabok phan kai toro keriko mane nang belai danger position o tongo. Obono kubui kok. O kok no poito sanani hai ka o kok no accept klanya ni belai no tugo belai no tamlai hilik ngzau borok but naidi obono kubui kok nang tomono kai toro tongo hungke nang tomono kai toni kuriwo kai toni kangkung talawon tongo hungke nang belai safe position o tongo nang belai kaham position o tongo but nang tomung tabok phan kai toni kuriwo kai toni position o hai ka kai to tonamu sungno thayo nang tongya nini tongya kuai ba nini musung toi tongi tongo hungkangke nang belai danger o tongo nang belai kirima sisa thayo tongo aboni bagino yapri sedi keplai kai toro sok panyani bagai yapri sedi keplai kai toro keplai ngi tong panyani bagai khatung khajang de te kai tono receive khlanyani bagai nini khano tiar khladi nini khunjono bini kokno khanana bagai tiar khlaidi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So aboni bagino tini obono sini serengjaknai obono tini sirmungnai tini tomono kai toron basa jakhnke kai tor tam musungjak arok ama haikena nang tongdi. Hallelujah. Aron nang tongdi ta loridi kaitor je musung jago kaitor je basa dihno kaitor je asuk dihno kaitor je khlai dihno aron no tongdi ta loridi tomono lorine thangmo mane nang bipod che ringi na harman klayo tomono lorine thangmo nang kok khnaya disobedient mani klayo adam kok khnaya mani bagai sangsar ganangai asike sasara nang nangka Jesu Christ phainan nangka bo phai setting klai hain hai sono kaham position to nir phapika haino hai tabuk chaya kok khnaya ngai ta kutul firi problem pinai jengjaleng pinai so kaitor musung jago biniwan tongteng babain tongteng biniwan chateng bonon asateng nang tei kubun thaya asanani tei naituknani nungta thangdi kaitor je dagyo kaitor je musung jago aron tongdi. Hallelujah. But tabuk phana kaitor je musung man thayo nung sokpai manyako kaitor sabo tabuk phana nung siniyako hungke ya prisedi bono sininani bagai ya prisedi bono saimanani bagai oi bekhat musung sukdi khatung sukdi kaitor saba bono saimanani bagai tangmala kaitor saw test simise klainai di ang bese kaham nang saimanan honi saw. Hallelujah. So kaitor no nang tabuk phani sinia ko saimaya kongke just test se klainai fedi saimanan bo bese kaham bo bese kothok bo bese babu kaham bo bese leader kaham bo bese saranai kaham bo bese tuidulai kaham bo bese naikolai kaham nang saiman nai. Hallelujah. Praise the Lord. Haring tini ozora kahamo seng road bizabo seng thanglayane aro tamu kaitor frangna nai abonos tini seng seri sukrubui khnalayane te serenglayane paksake. Hallelujah. Ang norok no koine haine hai o tini ni kethang kok belaino tamnai powerful na thangi tango please norok ni kana gini takuk buku sangrono share klaye tini ni ok kethang kok no bono bahini yasak ni save clarity bono bahini khanana ni save clarity kaitor tini bless khlanya thangi tongo sengno kaitor sengno tini alai dakha yafana thangi tongo kaitor sengno tini belai ke kuplong khlanya thangi tongo je khatung khaja kaitor no tei je asa jakro kaitor borok tini belai kuplong ke receive khlai mannai. Hallelujah. Tomung no neng mungsasak samung engage engjak ke please sarapsa ni bagai abono side khlai regradi kaitor ni kok ni bagai khonjo ko krangni ni bekhana tiar khlaidi kaitor tini no hamari khlanya thangi tongo kaitor no tini yafana thangi tongo kaitor no tini bebak supungi rena thangi tongo. Hallelujah.
Praise the Lord. So kasrang dite katong tok di nini bekha busuk zora excited nini khunjo busuk zora kukruk abos tini nono hamari yasak tini subanai hallelujah abos tini nono kuplong khe yasak tini subanai so aboni bagin tini ang norok joton koina musung please kha reading di khunjo kukruk di tei nini garani takuk te buksang no bahaino share khlaimani bisingte share khlairodi kaito tini singno hamari khlanya thangi tongo amen hallelujah sabo sabo tong thokjak sabo sabo khatung khaja tini kaitoni kathang kokno receive khlainani bagui tomno khatung khaja ngake amen yes ang bohni type khlaidi te nin bokhuk baisa de ang yes o kaitor ang nini kopno receive khlainani bagui tini nini hamari nang mosung jakmani a yaphar mono yasaknani bagui ang khatung khaja hanai nini bokhuk baisa de hallelujah te hambai re kaitono hambai kaitor jara kahamni bagui hanai amen hallelujah fari geseng elambak phasing thanglaine road sing jotono Old Testament ni bizap o rot no sing tini khuluglainai hallelujah o bizap ni bisingte kaitor singno phurungna thangi tongo hallelujah washapono road bizap ma poriya ko abahai bo tongi manu sini bisingo kokre zora nadi te khulugdi hallelujah kaitor nono tini bless khlaya thangi tongo kaitor non tini yafana thangi tongo hallelujah praise the Lord just relaxing di nini elambak bible khuluk di road bizabo thangdi hallelujah kaitor sungno tini bless khlanya thangi tongo hallelujah road tamo road ni special tamo or tamo sung abono sung tini serang layane naidi Elimelech ni borok khoraksa tongmani hallelujah boboro ni borok male a man from Bethlehem in Judah ni sao left his home and went to live the country of Moab nisao. Okay, taking his wife and 2 sons with him. The man's name was Elimelech nisao. Jerusalem ni, I don't know, Bethlehem ni ta. Bethlehem ni Judawo Elimelech ni khoroksa borok tongo. Nut klanjane obumung no. Tamo Bethlehem ni Judawo Elimelech ni borok khoroksa tongo. Te bini hi khoroksa te sajla khorok ni tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Khunjo kukruk khana dido. Yang nguyang kebom background khorang khana hona apna tamnai khunjo takandi. Just avoid khaidi nang khana glak. To hono khunjo kukruk ngai phatani khorang phasing hongkake aw tamnai mla non disturb khainai. But nangapna avoid khlaike kaitini kogo nang concentrate di manai. Bethlehem ni Judawo Elimelech ni borok khoroksa tongmani. A Elimelech ni bihik tongo bini mumke Noami. Te busala khorok ni tongo busala khorok ni bumumke Malon te Kilon ni sao. Hallelujah. Ruth chapter 1 ang pori tongo norok zora nawi pori di tabuk ta pori krudi. Just khna di khunjo kukrke. Hallelujah. Tamo Bethlehem ni Judawo kaito no surinai kaito no lopnai te kaito no yasakja kaito ni borok khoroksa tongo bini bumu hungke tamo male Elimelech bihik ni bumu hungke Noami te basla khorok nei okra ni bumu Malon kusu ni bumu hungke Kilon. Okay, borok sabno suri kathang kaito no suriu borok kaito no borom ruwo borok sabono respect ro male kaito no respect ro but saboni how borok tongi tong male kaito ya farmani how borok tongi tongo te borok sabono suri kaito no suriu sabono borom re kaito no borom ro bebak sabono ya far kaito no thani ya faro hallelujah sabo onokong male Elimelech bini bihik Noami te busla khorok ni Malon te Kilon hallelujah praise the Lord borok asake khatung khaja kaito ro kathang kaito no suriu Ipon abahai salsa abahai zora sokpaikya borongni hawo asari nangka masaya man nyangka Michael nyangka belaike sasara nangka belaike obab engka borok je hawo tongui tongo je hawo tongui borok kaitono suri tongo je ha kaitono borongno yafarka a hawo no tongui tongo piaba tam problem nukja kamala obab asari nangka masaya man nyangka belaike problem engka so Elimelech tam riwansuka ang o hawo tongyawoi o ganani Moab hawo thangsinai nahardi Moab hawo sabaya nangbaya Michael bohaino obab koroi asuk sung sasawo ang thangsiwano jate
ang oro masa yangi ma thimani slaile a muaf haw phana thangsinai hinai bo wansuka te yapri sheka bihik noami te busla malon te kilonotui a muaf ha tamo ha hamale a muaf ha wonka kaitono respect riya ha a muaf ha angka tamnai takjak no khulumnai ha a muaf ha angka tamnai kathang kaitono sinia ha a muaf ha angka sakni musung doi tongnai ha a muaf ha angka belai khe tamnai niji tam musung hake tam khlai musung kono kaitono respect borong romani kre musung tui tongmani abahai ha angka muaf ha phiaba o ilimelek bo haw tongmale Bethlehem ni jodao honi sau Hallelujah o sa ha sabni male kaitoro mani ha o hani borok sabno suri male kathang kaitono suriwo o hani borok sabno borom ru male kathang kaitono borom ru o hani borok sabno respect ru male kaitono so respect ru sabo abongka o ilimelek hig mo noami te busla malon te kilon te aroni joto tongai borok joton kathang kaitono suriwo lobo but o je ilimelek khunjaknai masaya manning yang mani bagai aboroni hawa asari nang mani bagai samung obab ang mani bagai amuaf ha khulum takjak mataino khulumnai ha ajaga sungsasa samung numung kuplung no horma bai kaitor mani hano botam khlaika male reject khlaika tam khlaika male yapri sheka angte or tonglia o sabaya nangbai angi tongmani ha o alai de hawa sang thangsinai hanai boya pri sheka tam khlaika busala khorong nino aroni buri baina kai rekha aje kaitono suriya kaitono surida rengya kaitono respect rena rengya aroni buri khorok ni bai kai rekha busala khorong ni buri khorong ni haleluya busala okra ni bihig ni bum hungkangke Ruth te busala kusuni bihig ni bum ke Orfa haleluya praise the Lord tamungkha Elimelek asuk obab kiri ke tongnai samung nungmung obab kiri asuk alai de haw tongoi tamnai santi ke tongoi nai khaksangi tongoi nai ni wan sokoi boya pri semani but tamungkha bini langma sosoi thangsiwo a muaf haw thangi boje pro tongnani sengkha haleluya yagulo tamungkha busala okra malon bo thikya busala kuso kilon bo thi thangka te aje baham juk song tamungkha jarai engyako hake bini nukungo charai engya sini slai sekang no joto nukungi charai to chala tongnai rok joto no thei thangbai kya malon tamo wansugi thangmani tamo manikya busla songno samung no obab korike tonsiwan hni thangmani a busla song bahaino thei thangbai kya bojaga muaf haw thangai kaitoriya farmani ha bobo tongmani juda tongmani but bojaga sakni musungdi thangka muaf haw thangka thangai tamungi kya theinani nangkha bosimi theilia bini logi logi busla song bahaino theinani nangkha haleluya aboni bagin tini sini srengjaknai tamo tini kwbangma kisa problem phaikeno kaitono pogoi thango kisa problem phaikeno ortai tongli angai sa thangsinai kisa problem phaikeno hi angtai ang sojjo khaimandia boro kaitor kuitor ani musungti thangrana boro ang salama naitung nang jeno motai hake asai tonginglia hani boro ro kaitono reject khlaye kaitor mane hano reject khlaye sakni musungti thango tei tamang problem klayo tamang theinani lama sogoyo tamang theibo thango tamang komori thango aboni bagay nang khabang dakote buhuksong tini jotoni thani sini obono srengjaknai yes nang tomono kathang kaitono sinika nang kathang kaitoni busangi mankangke nang tai lorinan ta thangsidi nang tai tei kubun thaye yaprisana ta thangsidi abo nang bipod se dakogi naharo salsa masa yang bai nang thithangla mas kaisa masa yang bai nang mungsangla nang regular bosor kaisa samung kaham ha kaham ani matong yafano nang tomun kathang kaitoro tong hungke nang belai morok thayo tongo nang belai kaham position tongo but sama masalia man nang liya sasara nang khos sangsar belai tek tongka ang tei kaitor kuitor sinilia ani musungma thai sang thangsinai ni nang tomun yapri seke nang abo bipod ani langma phaisidi thimung ani langma phaisidi hinai nang ringi nahar mani se klayo hallelujah praise the Lord nang kaham ke saimandi kaito nono belai ke hamjago bonono khibida musung jagya bonai nani yakana musung jagya Bethlehem ni judao
samung nung mung keri mane kaiton naslewi borong na samung nung mung keri keton ka bahai diba no borok samung wai thangya kaiton kok baise thango Jisu Christ bai thang cycle langjak jepro shaitan bono femlok paikya holong no roti khlaisa di hingka Jisu Christ taman sarka borok munisho roti bai simi thangya kaitoni kethang kok kaitoni bokungni ongkhormana kethang kok baise thango hini sao yes obono kubi kok tini kengma borok obono hojo munglak khanatok jaklak tongdi hingkin neng samung nung saya aku nung yane but tamu phrengna nai abono se nasik di haleluya tamu phrengna nai abono nasik di kaitor physical samung no sari me haida mano nung se nini asama biang phasingo nini phanoda haika nini ay mungsa seksung sasun nohormani ajagoda nini asama biang kaitoroda nate kubun thayo haleluya ilimelak sara nangmani kaito no lo Jasupanang thang ang orono tongnai nengremani ha nengremani langma ang neng kethang kaitonos ang suriwo neng tongsakani bia lenggala hani oba haike se kaiton thani ya phana nangmani but khoksa kok phana bini perliya aba kono mungsa samani krikha ang ani musung thisi thangsi nai heni bo ya prisaka tamong kha thimung no manikya logi sabu thikya bini besala khorongni bo thijani nangka haleluya praise the Lord tini kabong boro problem phage khana nayo but nang kaiton thani ya fadi nang kaitor basai tongdi na je bonni ningi ya prisere se sepaya bonnai di bonni ni magi arrange klai klaya haleluya praise the Lord awan bagi do mungsasuk samung oba pungi tong khaba mungsasuk tamna bia langi tong khaba tamo nini thani poijo tongo a poito bai nang a tong khorno a je bia lo nang slai alai de to mano a tong khor sitrano slai nang kaham tong khor to mano haleluya tamna nin thani poito tongo awan bagi Jisu Kristo sawo tamono horwa busli sekpana poito tongke nang letok bu phano puise mano ni sawo nang pahar kotor mano nori mano ni sawo abuke soiso pahar ni kok saitong ba abo ko soiso letok bu phangni kongno saitong ba abo ob jungjali kongno sawitongo ob problem ni kongno sawitongo nung nini thani tomono horo busli sekpana poito tongke nini thani bo jesukpana jungjal kotor phaiteng problem kotor phaiteng nang abono nori rohor mannai nori rohor di obono Jisu phrangi tongo but borok problem phage kese kiri jak layo kharna sa nai layo ta khardi basadi teitam sanai nini thani je poito tongma bisadi problem kotuldi jisung bang nono saw haleluya jungjal kotuldi jisung bang nono saw bemar kotuldi jisung bang nono saw bial kotuldi jisung bang nono saw haleluya ringdi a alai jano jisung bang alai jangdi jisung bang income source paidi jisung bang chamung arrange di sadi tomone ninthani aba hai sok payangi tongke abo obono jora tamo ninthani poito tongmani use khlaijani haleluya praise the Lord tang sara bosor borok porilai jate final exam o thangai kaham ke exam roi pass nani haleluya a final exam belai no kaisa tamnai bipot haino feelingi thangke aran kasai tane pass ngase promote nai so nini thani o jungjal phayo problem phayo mane tamo neng nini thani o je asuk ajimani poito no use khlaijani jora phayo abono neng a poito ba ke tam khlainai kick out khlai rahodi tei neng applying basai katal position o tei kaisa katal step neng ya prisai manai exam ria sak jora kebo class kotoro kaimanya 1 ni 2 kana bagi exam maru 3 ni 4 kana bagi exam maru 12 kana bagi maiding maru 11 class ni exam maru pass na nango abun porese bo 12 kaimano so kaisa ni sakate kaisa step thana bagi katal step ya prisana bagi exam tongo a exam no pass khaijani nango haleluya praise the Lord so nini thale kabong situation ngi tongo tabu kabong ma jungjal kabong problem nang face ngi tongo but ozora tamo male abono nini poito ba ke nang face khlaijani se abono a exam no pass khlaijani katalo thanani se ya prishawi bara o ilimele khanjak nai kaitor kathangno soriwo kaitor kathangno siniwo kaitor kathangno borom ro haibana je situation no kaitor ni thaniwo asawi kaiton thaniwo yafari yaprisana nangmani aba hai bo khlailia bo kaitor na tam khlaikya reject khlaikya mane kaitor decision ro mano botong le kaitor bono ro mani how botong nangmani but kaitor mani how botong yawi o motai khulomnai haikaba takjak no khulomnai aba hai surinai haikaba kaitor no respect re kaitor no borom dia aba hayose bo yapri sesiwo tamungka theinani nangka bini logi busla khorokni bahaino thei thangka haleluya praise the Lord so aboni bagino ojaga tamungka aboni pure incident fadi sing nailene bini bahamje khorok nei mane noa mini bahamje khorok nei
Okrani bumo Ruth, kusuni bumo ke Orpha. Hallelujah. Praise the Lord. So tamu khanai di aba hai jora sopai kya a je bahamje khorok ni rok haine hai bsla bai kaijak nani bolte elimelek ni bsla hai ka noa mi bsla bai kaijak ni aba hai sudo save kari kya tangle borong ni customer bahai tongo tomone beta thai thangke beta ni bihik bai bufayung ma kaijago aba hai borong ni customer tongo so tabung noa mi saka nai di ang haine hai cherai asai roi tapnai norong ni bagai sela besa asai roi norong kaijani aba hai bo save kari kya ani besai kari kya even ama hai position of kari kya belai sakrang kha hai hai cherai kaijak piri cherai asai norong kaijani so norok thangsidi norong ni hawan norok torok sidi hai ke ba norong ni jani jan nokong kifil thangsidi ang kheba ani kaitoro mani ha aro ang kifil thangsina nuami te sabna asaile a haw tongsina ni bo bahamjuk sono saka norok torok sidi ang ani haw kifil thangsiwana hallelujah praise the lord batamungkha manai di kablai khani so bahamjuk song hi ang thangnaini loge ama hane but kapte khoroksa bini bahamjuk orpha tamungka ang torok siwan hengke kini bo bini haw torok thangka hallelujah but o jaga Ruth tamungkha nuai mena yakal liya nungje kai tonu suriwa kai tonu ang suri nai nungje haw thangwa haw nang thangnai nungje haw thangi theiwa haw nang thangi theinai toba no ta yakar jado baidi ama angnin logi thana hini boya priseka hallelujah tamungkha boya prisai bukrajak bai phaikya tei bukrajak soni kasam nogo tong phaikya tongte tamungkha a jaga ni borok ni bongsoni borok raja Boaz baise a Ruth ma kaijak siu hallelujah te Ruth sabono surinani bagai bo bini a legi sigi hano yakare kethar haw phaikya hanmale kethang kaitono surinani bagai hallelujah bo asuk tamne maya bini nukhung ni borok rokno yakare kono asamung kre heka kono mannani abahai kre noamini nukhungo busaisi theitangjak haipano bo a mana makaijage abono expect khlaiawoi kethang kaitono sinimani bagai o noamini kaitono kha kethang bo saiman kha o noami je kaitono suri o kaitono kha belai khere phangrang bo saiman kha o kaitor khlaimia mungsapono kre bo abono poito khlaikya aboni bagai bukrajak torok sidi nini ama babuso nogo kifil thangsiri henpano Ruth tamungkha kifili thanglia bukrajak boino phaikya result tamungkha belai hamari gnangkha Boaz baisa ma kaijak siu te Ruth ni hoite je asaimani busa abo bini busani busa ngai saba asai phaikya Jesus Christo asai phaikya Ruth ni bongso tuise hallelujah naidi nung tomung no tabuk phan kaitono siniya ko hungke tomung kaitono sininan bagai kaisa lama man khangke a lama na ta yakardi jemo Ruth noamini bisingti kethang kaitono surinani sepmankha bo noamino yakarliya bo yapri seka kethang kaitono surinani sepmankha kethang kaitono borom runani sepmankha kethang kaitoni kok khnanani sepmankha kok bokhnaka Boaz bai ma kaijaka tamangkha bini bisingti Jesus Christo no asarinani se lama khlaisiu kaitor hallelujah nora kaham ke Jesus Christo ni bosong no nangrugi porinai di ajaga Ruth ni bumung khora khobja ya tangai henmale kaitor Ruth ni a khatungma Ruth ni a je musumano nogoi tam khlaikan male bini bisingti se Jesus asangen lamano sanam siu hallelujah abuni bagino nung tomon kaitoron tongo hungke nung tomon kaitoron tongo hungke nung tak kutuldi oro ilimelek tamungkha kaitoro tongoi tongo bo kisisa samung ni bagai bo kaitor ya farmani jagano yakar katai kutulka result tamungkha theinani nangkha ang tini norok jotono sarana musungu even ang sak bo okongno sawi tongo tamo nung tomungno kaitono sinika kaitoron tongo hungke please nung tak kutuldi nangkha masaya position ban sokpaigra situng nangkha danga nangmani amahai position upon sokpaigra situng tobo kaitoni aroni nung tak kutuldi kaitorono tongdi kaitorono asadi kaitorono expect khlaidi kaitoronka good supplier kaitorka hamari khlanya kaitorka bebak ya fanai kaitorka belai khe hamjago sungno abuni bagino please
तायाकादे काइतनो काइतरोनो कसंगै तंदि काइतरोनो सन्दारै तंदि काइतरोनो आसावै तंदि नायदि नों मादे मान माइया नायदि नों हामारे ओदे ओंया नायदि नों कातिवै मादे मातं या हालेलुया प्लीज इले मेले काइतनो याकारै याप्रि समाहाय नों याप्रि तासेदि हाके थैनायनि पजिशनाव थांनाय बा ताबुक फानो काइतनो मा अन्याको काइतनो सिनियाको हंके रोद जेमन बक्राजोग नुवामिनो याकालिया गोथां काइतनो सुरिनानि बागै गोथां काइतनो पयतो ख्लायनानि बागै गोथां काइतनो ककनो खनानानि बागै ब बक्राजोगनि याकनो याकालिया बक्राजोग थांदि थांसिदि नुखंगो निनि आमा बाबु सुंनि नगो किफिलै थांसिदि होनपानो ब किफिलै थांलिया तामुंखा ब बक्राजोग ननो रक्थाका बक्राजोग साबनो सुरि गोथां काइतनो सुरिवो बक्राजोग साबनो सुरि कुबुई काइतनो सुरिवो कुबुई काइतनो गोथां काइतनो सुरिनानि बागै बरम रनानि बागै ब बक्राजोग नुवामिनि याकनो याकालिया रोद तामुंखा गोथां काइतनो सुरिका गोथां काइतनो पयतो ख्लायका गोथां काइतनो आसाका रेजाल्ट तामुंखा तै बसे काहाम पोजिशन बसगिसिवो जागानि सबसे रांगना राजा बुआस बायसे ब माकाइजाकसिवो रेजाल्ट तामुंखा Yesu Kristo asanya bagi se kaitor rutno yus klaisiu. Haleluya. Praise the Lord. Kaitor ta yakadi ketang kaitor sinika saiman kangke sengsar tamuhun nono lasi mungna ritong nono tamu kok sitra saitong konju takandi abo kokrono khanawi nang disturb tangdi abo haino tam nai mayum no rei siseng mahaise abo rongno nang kono pano nang nozor tardi ayang pasing nang focus ta khlaidi tang hemla masaje pro itu mana ngorong ke jepro pungo jepro koran kotor ke sokumoro singho jepro musa jepro tamang seirong masangu te kebang janawara haino ulta pultangu so nengka soi singho gusti se haleluya soi keplai gusti raja gusti se abuni bagai agana gini kok henge hanga sanai ake kebang ma discourage kok sanai akok ronok khanawi nang disturb tangdi soi kethang kai to tamo dagi tamo musungjak aro so yapri sepaidi result belanya kaham ngai kai to nono soi kaham ni bagi use krainai road asai suru nayana boje obhai asuk position kahamo sogyan hnai tamuka kai to bono abasi jak aje tamna takjak no kromnai kai to no respect riya gusti ni khoroksa borok road haipano kai to no respect re phaima bai kai to no borom re phaima bai kai to ro yapri sepaima bai kai to bono kebagi nyaka bini agini pas no pogui thangka tini nini ani thani bo same nang tomono borok bo tharjak tomono nang rapist tomono musuk saya khlaijak borok hingke nang bokha khep khep tangdi nang okhlaita sajak di just yapri simisi sedi kai to ro naidi kai to nono bahake bless khlai naidi kai to nono bahake samung kaham yapar naidi kai to nini bising di bahake sungsa samung khlai so abuni bagino relaxing di kai to ro asa di kai to ro khulum di kai to no respect di kai to no borom di kai to no yapar di beba kai to no asa di bini ro nini life belai special ngai haleluya sini kaitor belai kahamse bosungno khibia bosungno yakaria haleluya nang kaitor tongto tei ile mela khaitangdi nang tomono kaitor takon sokpayo kongke nang ro thaisengdi nang tomono kaitor tongke ro thaisengdi ro kaitor no yakalia jefro kaitor no kathangni bo sinika kaham hni sinika keplai hni sinika bo kaitor kusangi tongka haleluya praise the Lord so padi tini obon sini sereng zakai tomon nang kaitor tongka ke aron tongdi tak putuldi tabok phan kaitor sinia kongke sini padi nang belain thok ko thok jangnai kaitor no nang belai no kaitor khaksangnai belai nang kaitor special ang phainai nang belai juda ku borongnai nang osung saron tongnai haipana osung sani slai belai ke juda borok nang ngai nang osung saron ni borok baino samung nung sanai hakaba kabang ma samung mung khlaine but ni thani belai special kaham nukjaknai tei nang belai no hamari mannai nang simia nini nukhong ni boro piri piri nini bosoni borok nini bisingtei hamari manmang mo thangnai haleluya praise the Lord parigati no jora kahma oboni sini serengjaknai omono sini serengjaknai haleluya khasrangdi te kha tongthokdi srapjani bagi phan ta mongdi srapjani bagi phan khasrangya tangdi tamre sini kaitor belai kahamse tomon nini thanibo bungsasuk obab mungjagi tong nang hake ngai tong hunga ke nila rang di kaitoro relaxing di kaitoro sini kaitor kundiro saria sono butharia sini kaitor sono kundiro tektoria tamle sini kaitor tektor nai kaitoria saria to nai kaitoria nang se relaxing di
nung kaham ke saiman di sengsani samang mai borok thangya kai to ni kathang kok bai se borok thango so kai to ni kok ni bagus tiarang di haino samung khaburu ma phainai haino rang khaburu ma phainai income source han khaburu ma phainai chakri han khaburu ma phainai puila kai to so tiarang di puila kai to so basa di puila kai to so asa di puila kai to so depending di puila kai to so sandar di automatically tai kubun je nangman ni langmo khaburu ma phainai hain se khaburu shok phainai hallelujah praise the Lord so tini belai ke kai terus bless khalaiya khaklai norok bahai bless angkhana hallelujah mungsa suk norok ni hambai rijak nai points rok tantong tongkhan norok share khlai di sing pal ke kai tona hambai lai nai ni langma asuk nang bless ang mani bagai hallelujah tini suk jora sing kai tona kok regular sergi phaiya asuk norok kabang ma hamari man kana bless angkhana tomro norok bless angi tong hamari mani tong ke hallelujah just tamo kai ton thaniwo hambai redi te a norok hambai jana points no loko sadi testimony di kai to tebo norok no bless khlai nai hallelujah Rajesh Deborma naidi ang nono tinibo sawo hallelujah nono kai to belai ke hamjago te kai to nono khibia te yakaria hallelujah signal hamyana tomur nono kaham ke khnayang ui tong kangke kokre ang te wisya norok na ani video no YouTube ang upload khlai pinai norok afro naidi ani bumungui no YouTube channel tongo same video na khane upload khlai pinai nora aro nai mannai te ang sanamu sung Rajesh nini asuk khatung khaja aka nini asuk tam nai patient kai to kok no te apni ba kai to no te ba hamjago te tini bang no sawo kai to no belai ka hamjago te samung kaham ni bagai samung koto ni bagai kai to no use khaya thangi tongo nang tiarang di nang reading di road khabro ma kai to no te thangsi de ni hinjaka bukra jigbai thangliya bo basai tongka nei ro thana se kha nang ba bagen kai to no ro thadi kai to ro tong di nai di nini life besok zara special nai di kai to bagen no samung koto ni bagai use khlai hallelujah praise the Lord so fadi tini ang te so kolok lok ram thanglak tangi mal tini je nangmani kok awsang already receive khlaika already sing yasagi manka sini kai to ka kaham kai to sini kai to sono khibia kai to se sini kai to sono yakaria kai to se sini kai to sono bless khlanya kai to se sini kai to sono protect ranai kai to se hallelujah norong news nukhana tomu nai hungke badang norong request khlanya news rok ta nai di abo borok no disturb khlayo a borok kai to tor thiniwo abo kasu a news rok tam khlai borok no sikiriwo a kirimung tam khlai borok no botharo a bothar mung tam khlai borok no sokomoro soitani planning tamo borok no khognani botharnani sokomornani so aboni bagino soitan bai ta khokjak di hallelujah praise the Lord soitan bai ta khokjak di soitan bai ta botharjak di soitan bai ta sokomor jak di aboni bagino nang nungyani news ta khana di kaito ni kothama kaham khana di kaito je love letter mani obono se khunju kandi bar pore di hallelujah praise the Lord so o zorawo obono norong thaniwo sajaknai haika obono kaito phurungi tongo sing kaito ni kogose focus khlaitai kaito ni kogose busy thai nang nungya news khnawi busy tangdi ayengo khunju ta kandi relax di kaito ro relax di kaito ni wisdom relax di kaito ni phurungmawo relax di te khunju kukro ke khana di kaito tamdagi khunju kukro ke khana di kaito tamdagi te bkhawo always kaito ni kogno kuplong khlaidi Jisu Kristo no kuplong khotondi phala ka thana kuplong khotondi nadi nin life belai special ngai hallelujah praise the Lord sini kaito belai kahamsi sini kaito sana ya karya khibia sengsani virus abonono romui manya tangi manya kaham ke saimandi relax ndi mungsa khlaimanya yes mungsa pan khlaimanya nin life abo applying phaimanya nang kaham ke saimandi salbrum sa simi sadi ani Jisu ka apply se ani Jisu sengsane mesane reka angtai sengsane lias chukna hani se sengsane bemar ani thani applying manya hani sadi sengsane problem ani thani applying phaimanya sadi sengsane jengzal ani thani apply mai mai hani sadi ang apply bodolo suni sadi ang Jisu ni bodolo suni sadi ani Jisu apply ang bo apply sengsar kesen abo kesene tongnai sengsani mungsa virus sengsani mungsa manai sengsani mungsa problem ani sako applying phaimanya sadi nini boko ko salbrum nadi nang busuk jara khaksang nadi nang busuk jara tongthogui man hallelujah praise the Lord so mungsa sek norok ni hamari mani kogrok tongke norok share khlai di ang bahai ni belai ken khaksango tomro norok hamari mani tongo hungke hallelujah tomro norok mungsa sek blessing ito te hamari ngi tong kai ton kok bahingke kai tor belai ke tongthok jago norok testimony
ang koinai comments rogo short ke si norok redi hake sengor je tonglai joto norok ni testimony seng nailenai ni testimony bising tite korksang serang mungmanai seng joto no serang lainai hallelujah praise the lord ang norok obon request klayo te obon sarani musung kubi kok sengsar onek sasara nangi payo please khundu ta kandi kai to ni kogo se khundu kandi kai toro se asadi kai toro se relaxing di hallelujah sengsari problem phasing khundu kai ma bai nung serious mani bai kono selaijak mung phailak kai toro nung serious di kai to ni kogo nung kuplong di nai di selaijak mung tongwaro hallelujah ar kaplai tongo praise the lord sengsani phasing problem phasing naisigi orumuro tangdi tension tangdi an nung tension ma bai nung orumuro ma bai nung kok kabang samani bai news ni kok nung kabang pirmani bai kono selaijak mung phaya so aboni bagai abono bad di kai tu ni kok sadi kai tu ni kok no se respect di kai tu ni kok no se borom di aro se baza di aro se hindi abono se sadi abono se share klai di abono se pir di kai tu ni kok no se hallelujah praise the lord paditir prahastini bagai seng kai tu thani ya fa layan gobang mastero seng khana ka borok thui tonglai po tamong po but paditir prahastino seng declare layan agreement kai tu ni kok bai ke o haste o tirpurani borogrok tirpuri dofani borogrok kaitoni se kaitoni protection se kaitoni hamario se kaitoni soi tamnai naikol mung bisong se seng declare lion pal ke jate tirprao mungsa abahai sitra tomong sitra virus sitra hamya bemar keplai engita mantheng fadi tirpra hastini sakau seng jisuni ketar tunyo sarsai lion kaitoni thani ya farir lion pal seng jepro kaiton thaniwo sano te kaiton thani jepro seng thansango hallelujah praise the lord tang himal nadi kaito obon sawo elambago khoroksa khorokni tomungno bonoti kuthumke aro kaitoni presence tongoni sawo hallelujah je jaga kaitoni presence tongo a jaga shaitan kaplaing phai manya tirpra hasen seng joto boro obhaken thansang lainai hallelujah kaitoni kogo kaitoni phano kaitoni hamariwo kaitoni musungmawo kaitoni himromawo kaitoni kokthai seng jepro kaisa jaga basa phayo a jaga kaitoni presence tongo tei tamungnai tei mungsa shaitani phan kaplaing phai manya hallelujah fari tirpra hasen seng joto no palke kaitoni thani yafari relayana bo shakara bazanda karabostiki shitikiri welara magara mastike plead the blood of Christ tirpra hasteni joto area wo lo joto borong ni shakawo tuma sikla tuma chakra tuma kaijak tuma cherai joto ni shakawo lord nini kathar thino ang sarsawiru hallelujah praise the lord te nini thani yafare lord halam bago sujak tongmani hai nini thani yafar ke shaitan ke bengjago tebo kaplaing phaimane khari ma thango tirpra haste nin thani yafaro tirpra haste ni borok nin thani yafaro hallelujah yes tirpra haste mungsa hamya kaplaing phaimanya mungsa virus kaplaing phaimanya mungsa sitra tomong kaplaing phaimanya mungsa hamya bemar kaplaing phaimanya mungsa walai suglai tirpra haste kaplaing phaimanya tangai hamale obon nini se lord tirpra hastin malik nungsi bogra nungsi lord nin thani yafaro nung je thayo tongo aro shaitan kaplaing manya gana phana phaimanya tang phale shaitan nini bomung sudu su khuinani juggoya bo yafatalawa kasrep jakna simise so tirpra hastin malik jeng borok dofani malik nungsi chini jotone life ni malik nungsi jeng belai safe the secure position abo chini phan chini rangma sima baya jishu nung tongma baise nini presence ni bagise hallelujah holy spirit coba kam nang tongma bagise bebak nin thani yapro tirpra hastin nini sir lord hallelujah praise the lord thank you lord nang asake hamjak mani bagai hallelujah hambai norok jotono risha mahkena malaya rajesh smriti joytimoy santi obahkena nirubala te mandira mistu ashish richard norok jotono yes ang saimanya sabo okara sab kusungui tonga just bom kui tongo norok kono kharak ta tuidi tamala ngoro boyos bonugia ke bonugia bat kai toro sungjo tono ta khukte bukukba norok khatoi gila kaima tongo perisa kk mg sungjo tono kai toro hamjago bosungno khibia bosungno yakaria norok je nai tongnai jotono surop yes sungjo tono kai toro belaika hamjago sung protection bisingose hallelujah te ang declare khanya thangui tongo norok just receive khaidi tamon nong dehar sawi tongo ba mungsasu bemar ngi tongo ba belai tek to mani tongka mungsasu rog bai ba mungsasu khamia bai ke tini pura clear ngai te neng khas rangai tong thogui mannai
hamya nin thani ni ongkhori thangmani bagai. Hallelujah. In the name of Jesus, Lord, je live tongnai te taphano sokpayako te je ulo nainai jotoni sakwang jisun thuino sarulo. Hallelujah. Hallelujah. Lord, nangka keplai se. Nangka phanganang se. Lord nini keplai mungbai. Keplai mung phanganang mungbai kang sao. Rog, bemar, virus, kebang mat tension, pressure, diabetes, te omah keno tumor, te kebang mat rog sitra abang Jisu nini ketha keplai mung sao. Out right now. Tirpra hastini borona ongkhodi nang. Ongkhodi. Te live bo nai tong nai oba ani takuk te bukuk song sakani nang ongkhodi. Jisu ni ketha mung no sao. Fire in the name of Jesus. Hallelujah. And heal in the name of Jesus. Hallelujah. Yes. Thank you, Lord. Nang hamre ramani bagi. Hambai Lord nang hamre ramani bagi. Hallelujah. Sopon nono kai to belai ka hamsako. Tamu tong nini langmao nang share khanya ta thangni tai. Just saiman di kai to hamre reka. Jisu Kristo hamre reka. Sadi nini bukuk by faith poito by sadi ang ham kahni sadi. Jisu Kristo ani bagi buzak ma by ang ham kahni sadi. Jisu Kristo ni thui kesar ma ani ham yam kahni sadi. Jisu Kristo boli rezak ma by ani ham yani saka ham kahni sadi. Jisu Kristo thimani by ani ham ya ham kahni sadi. Ani kaham simisu tabuk ang keplai se ning gosidi sopon yes nang hamzak se. Hallelujah. Praise the Lord. Tongono sopon hai ke boni mungsasek ni bagi surijak nai ham yarok tong hongke saimandi nang hamka. Hallelujah. By faith poito by. Yes, by faith poito simisi sing na hamre mano. By faith kai toro sing aje asamani kai toro je poito klaimani bishas klaimani abo sini langmo changes to mano. Hallelujah. Tangi mal elam baga sujak tong 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no tam sujak tong Jisu bai thansang ke tamang ni sa borok ketalanguni sa kesam bebak no khari changbai ketal simisi kuplongo Jisu bai thansang ma ketal simisi hamya keplaing manya virus keplaing manya mungsa bemar keplaing manya tangi himale Jisu bai jepro neng ang thansango seng borok ketal sengo kesam kemai thangbayo ketal simisi o ketalo ro keplaing manya o ketalo mungsa bemar keplaing manya o ketalo tam hmale kaito ni mung simisi lobjago o ketal langmao kaito ni mung simisi kutsukungo o ketal langmao tamung hmale belai ke. Hallelujah. Kaito ni mung sung sasa ango tisung belai ke hamari mane khaksang itong imano ang koinai tini o kethang kok no share khlaidi nin takuk te bukuk songno borok belai ke bless ngai tang hmale kaito ni kok kethang kok o kong nang mas kaisa pore phan khanadi nang ono bosor kaisa pore phan khanadi nang bless ngai no ngai tang hmale kethang kaito ni kok obo homoni no same selai jaga tini bo same khanar same homoni no same. Hallelujah. Praise the Lord. Joyasri Deborma ani amani bagi suridi bolumzak nadi Joyasri ang declare wo Jisu Kristo ni keplai mung make ni nama hamzak se in the name of Jesus. Kolom out in the name of Jesus right now. Get out and heal in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ni namani saka yak berai dite sadi Jisu ni mung mai ham ka nei Joyasri te ni namano sadi ni sadi by faith poito by Jisu ni bahan sekak zamani by ani hamya ham ka nei gosiridi din bini buku confess clarity na din ni nama clear ngzak srai ngzak tabono mai kaham ke sawi muktri kaham mani thonai Joyasri by faith receive clarity healing no kaitor hamri rumano. Hallelujah. Praise the Lord. Malaya ang poito klayo ani kotok ni problem tongmani dara tabuk hamtheng nei. Yes, Malaya nang hamzak se hamthengya already heals nang already hamzak Jisu Kristo 2021 বছর sekang thipurno sini hamyano hamre reka so bisas khaje believe khaide a faith complete change complete slaimung complete healing no nang mannai te saimannai. Hallelujah. Sebika de borma ang lumjak dara ano hamre di naidi ang hamri mainya do abo ke srai di ang hamre na ya ani thane ma kono tamne power kre power haika hambrnai bless khlainai abo Jisu Kristo se kaitor se. Hallelujah. So aboni bagai place ano expecta khlaidi ang arbindu ang mungsa khlaimanya ani thani mungsa power kri mungsa authority kri bebak Jisu ni sakawse bebak Jisu ni sakawse yafar jago kaitor o sukna hate sungsani bagai sabni thaniwo phan yafar kamale Jisu Kristo ni thaniwse bini mungose sebi senika abon ang sanani musungo. Hallelujah. Je lumui tongmani nang abono hamri mane Jisu Kristo se poito khlaidi te sadian roglogi Jisu Kristo
o ani Jishu o ani subrai nung ana hamzago aboni bagai afa kaitoni kok khnawi nung sungsar phaikya tei nung bujak pani bai kosto man mani bai nung boli rijak pani bai ani hamya hamka tei ang bakhabai poito khlayo tei bukhuk bai saw nung nani subrai nung nani muthangnai nung nana hambrnai amen hallelujah senika just sadi ani loglogi ang je samano hallelujah nung hamjakse in the name of Jesus senika je lumui tongmani Lord allo kolomno ang Jesus Christ ni keplai mong bai saw ongkhordi they healed in the name of Jesus right now hallelujah thank you Lord nung senika na hamri mani bagai dara ani baini mokol operation khana ngi bini bagai suridi please mung Josna Debborma naidi nini baini operation abo kahamungnai tei tam problem bagai operation ngi tong saimanya but doctor ong ni sakawang Jesus thui kathano saro wisdom atei je operation bagai je simung nangmani je wisdom nangmani abarang Jesus Christ ni keplai mong bagai doctor ong sakaw loklai ru hallelujah anointing klai ru hallelujah nini bai sepungnai nini baini je problem solve ngai tei doctor je operation khaina thangi joga doctor belai wisdom gnangke Christian wisdom gnangke abono operation khlainai tei nini bai Josna kaham kerengke hamsuknai just believe khaidi poito khlaidi kai tono sa asadi kai torso doctor kaham hallelujah praise the Lord ang koinai kok sitra ba ke comments tar thang tomo nang saja yake just nang left ngdi ke ba scroll khai abono video no ya kare di ke ko bon nai di please kok sitra ba ke nang je khaganang nai tongnai rong disturb ta khlai di tomo nang saja yake no problem just ya kare di video no hallelujah praise the Lord but jeffro nang nango ni life ni bagai abono khana nangi tanga afro nang khana di tomo nang nangyang ke no problem hallelujah just kok sitra simita sadi kok sitra sawoi nini aje tamnai kaitor jendona hamjagi tongmani abono nang lasimung tar di hallelujah Probin kaitor non belai ka hamjago hallelujah kaitor non khibia bonono yakaria praise the Lord tang mala kaitor jo torona hamjago but je borong bisunga hamya tong hamya nas kaitor nasle jago but joto borong non kaitor hamjago Probin non kaitor belai ka hamjago jora tong sini kha ki fildi kaitor nini langma bless khlanya thangi tongo hallelujah molaya yes kaitor non belai ka hamjagi tongo te kaitor always no naithokon horo te kaitor always no bebak area no naikolit langna musung jago just poito khlaidi te receive khlaidi kaitor blessings rong no hallelujah te keboni mungsasak hambar jakna points ama hero tong honor share khlai mano but saimandi chini kaitor kahamse hallelujah ang norong teuso koinyan musungo yang uyang ni kabang ma tamna news rok tak khnadi abono khnawi tension tangdi tomono mungsasak khnane musungo tamna mungsasak porina musungo mungsasak sina musungo ke kaitoni kokno tuise sidi kaitoni kokno tuise excited ngdi kaitoni kokno tuise khnadi hallelujah abono khaksamar nai tong thong mar nai hallelujah praise the Lord te yes chini langba kaitor belai ke bless khlai tongmani bagai salbrum brum kaitona hambai radi ale hain tong prasadi o kaitor kabang borok tini thei tongo kabang borok tini kabang ma problem klaija nang anole problem khiklaya nana kaham ke tono kaitor sadi o kokno hallelujah tini kabang borok samung khopsa sutu masa jaya aba haibo tong borok but nang masai tong hambai radi kaiton hallelujah praise the Lord te je borok aba haike kabang biri mana klai tong narong sakau jisu thei kathano sardi te kaiton thani ya farde bosuk bara naikol lai kaham te ke bukure nang jesa pon sungsan leader kahamung de nang ke bono oksupung sari manya nang ke bono naikol phlaimang tongi manya but kaitor simise jotono oksupung sari mano jotono naikol mano hallelujah bohai khlai mane ke bukure borok jesa pon rang nang de ke bono pusiwui thia saksari manya but sabo saroi man kaitor sabo muthangi man kaitor sabo naikol man kaitor sabo bebag area ono bless klaiman kaitor sabo bebag area ono yapri kaham ke sereman kaitor sabo khuk kaham sari toriman kaitor hallelujah so abuni bagino khasrangdi te kha tongthokdi hallelujah praise the Lord padingke prosonno debborma kaitor nono bahani belai ke hamjago kaitor nono khibia yakaria hallelujah bebag area ono bondona hamari khlanya musungjago te ni nukhungo bless khlai belai alai dekha tona musungjago just nang kaitor ke thango se yapri sepaidi hallelujah bondona belai ke hamjago
tei kebo musasuk tamnai sajaknai share khlaijaknai tongo khlaidi hake tini ni life orono amathakna phaising thangsinai tamle kaitor sungno tini belai ke bless khlaikya alali ang hainai highlight khaipinai elimelek kaitono poito khlaio kaitono asao haipano problem je pro phayo bo kaitono yakarka thaimungo klanyani nangka aboni bagino problem bipod aba hai jorao kaitono ta yakardi kaitor stebo kabagdi kaitor stebo asadi hallelujah but road na di problem klaijak bo haipano bo kaitor kathangno sinimani bagai bo bini akasam life bo kipili thanglia kaitor kathango yapri sapakya kaitor kathango bo poito khlai pakya asa pakya result ta mungka belai wana ma singsangka hallelujah bini bising tise bini bongsho tise jisu kristo asai phaisu hallelujah so aboni bagino phali kaitor asa layana kaitor bebag ya far layana life belai special ngai life belai morok ngai hallelujah te ang koinai o tinini kathang haika belai morok kaitoni kok je phurungmawo te kubun borok bahaino serengei borok blessing te norok share klai borok no save klai redi age tinin baga semung sideng ang paithangni kaitona hambai roi tinin life no mathageri sanai hallelujah thank you lord nang hamreka te nang phurungka nangni kok thebe kuplong khlaikya oboni sebara kaham oboni sebara morok sini life tai kere thank you lord nini presence ni bagi sini langma sini nukungo te sini dofawo nang malik ingi tongmani bagi lord bebak nin thani ya faro bugra jisu nini mungbai sa afan tani hambari shan amen amen haringi tini asung siteng jotona hambai te khaganang ani khapangni kristo te tahuk te bhuk songrok no koyo nor khana bahini tiar tongdi khana bahino noitawo asang live ni bising te kaitan kokno serang lainai te tomonang noita ni selati se leri thamkang norong information ri renai norok tom tiar tongbai di hallelujah te ang koinai bai thangni joto samung khlaidi kha roi te belai ke serangke kaitoni yafari khlaidi seler tangdi seler ke maita sa dino susung seler nge ke serang lainai bai thangni joto kisa misa tam chikon tam kotor bebang sing kaitoni yafari khlainai hamari khlaine kaitor se amen getina sanung siteng jotona hambai